lagi batuk jangan makan buah ini. Loh, gak bahaya ta? Ternyata ada juga loh buah yang gak boleh dimakan ketika batuk, yaitu buah mangga, pisang, dan jeruk. Nah, karena sekarang lagi musim mangga, ibu-ibu banyak banget nih yang beli mangga. Rasanya yang manis dan harganya yang murah buat mangga jadi buah favorit untuk dibeli. Sebaiknya buah ini dihindari dulu ya, supaya batuk kamu nggak semakin parah. Karena buah-buahan ini mengandung asam yang bisa memperparah kondisi tenggorokan. Buah mangga, pisang, dan jeruk ini juga memiliki tekstur berlendir dan mengandung getah yang bisa membuat batuk makin parah. Saat batuk, buah sebaiknya yang dipilih adalah yang kandungan airnya banyak, seperti semangka dan jenis buah bir tertentu. Semoga informasi ini bermanfaat ya teman-teman.